Trojičeskoje javis ja poklonenije, roditelevo glas, svidetelstvo vaše tebe, podljubljena gotja sina imenuja, i dukva vide golubine, i zvestovaše slove se utvrdenije, javlejся, Kriste Bože, i mir prosvešte, slava Tebe. Sorry. Kapitane. Ja ih planira da ostavlja, nema li onog djeca? Kako? Nema li onog djeca? Nije se falio. Daj stavljaš popće. Nosi među ove, tamo nekada nosi. Između dva tam ostaje? Tamo nekada. Među džetljeve dvojeva je. Evo, kačiš ili tamo? O Jordanje kreštajuću ja tebe, Gospodi, trojičeskoje javis ja poklonenije, roditelevo glas, svidetelstvo vaše tebe, podljubljena gotja sina imenuja, i dukva vide golubine, i zvestovaše slove se utvrdenije, javlejся, Kriste Bože, i mir prosvešte, slava Tebe. Će pomalo istorija gledati, da? Malo. Od Kapačeva ili? Od Kapačeva ili kakav? Ovo ne ima ovdje, Jellyfish imamo, ne se opasne. Ne, nema ga. Dosta je ovdje kako je na uvode. Daj stavljaš popis. U boju ili? Da, ne je loše. Kod ne skokat do celo? Vas zastavite braće. Tuga negde, nije kad se namesti me podobno. Može ti od obala ta plitko je bot tuga da pliva do tuga, što ne, mislim Anje da ga... kapači, tripati poboće pe, na tretio ke trgnete. O Jordanje kreštajuću ja tebe, Gospodi, trojičeskoje javis ja poklonenije, roditelevo glas, svidetelstvo vaše tebe, podljubljena gotja sina imenuja, i dukva vide golubine, i zvestovaše slove se utvrdenije, javlejся, Kriste Bože, i mir prosvešte, slava Tebe. O Jordanje kreštajuću ja tebe, Gospodi, Drži ga po srča. Tvoje javis ja poklonenije, roditelevo glas, svidetelstvo vaše tebe, podljubljena gotja sina imenuja, i
i tukvovide golubinje, izvestovaše slovese utvrdenije. Javlejся, Kriste Bože, i mir prosveštej, slava Tebe. O Jordanie kreštajuću ja Tebe, Gospodi, Trojiče svoje javisja poklonenije, roditele Boga, svidetelstvo vaše Tebe, возлюбленog Tja Sina imenuja, i tukvovide golubinje, izvestovaše slovese utvrdenije. Javlejся, Kriste Bože, i mir prosvešte, slava Tebe. 1, 2, 3, start! Brod da ne bala. Bravo! Ime to kako? Daniel, ajde Daniel od Ohrid. Gostinot, bravo be Daniel. Nikola, Nikola, vele. Nikola, Ložanin, bravo be, što je s vama Ložanci? Сега, kaj će vidjeti domaćini? Bravo. Znači domaćine svega Nikola od Ložani. Bravo Nikola. Izvezna Ložana. Nikola Spasenski od Baneta, a Nikola je Kajonet, tako? I Snežana Dimovski. Svega će si pojedeš gore gdje se slikate svi ovdje. O Jordanje kreštajuću ja Tebe, Gospodi, Trojiče svoje javisja poklonenije, roditelevo glas, viditelstvo vaše Tebe, возлюблена Тja Sina imenuja, i tukvovide golubinje, izvestovaše slovese utvrđenije. Javlejся, Kriste Bože, i mir prosvešte, slava Tebe. Голяма благодарност на нашиот бродер Жан, капетанот Жан од Куратица, Жан Петровски, со придружбата на двајцата морнари, Стевчо Ковачевски и Милчо Павловски. Голема благодарност. И Димче инструкторо. Кондуктеро. Кондуктерот и придружникот Димче Крлевски. Честито на Никола Спасевски од Ложани, а домакините се во Марангару, кај Јоне и Снежана Димовски од Мислешево. Честито домакинството, значи денеска Поповски од Ложани, честат, а Ложанец Никола младиот Спасевски од Ване го зеде крстот. Честито Никола и сите убавени. Попче, си напиеш нешто? На бирка? Не, не бира. Чедел микрофон.